の方が神様を褒めたたえますでしょうか。 Bueno, pues hoy vamos a continuar estudiando sobre la sangre poderosa de Jesucristo que brotó de su mano derecha. それで Gloria は a 本 Dios. 日は引き続きイエス・キリストの右の手から流された血潮について学んでいきます。 Habíamos hablado que en la mano derecha de nuestro Señor Jesucristo, la cual fue horadada, aleluya, por los clavos de la cruz, 私たちの主イエス・キリストの右の手というのは釘が刺され、そしてそこから血が流れていきました。 en esa mano derecha de Dios se encuentra, y en la mano derecha de Jesucristo se encuentran grandes, poderosas bendiciones para nuestra vida. 神様のイエス・キリストの右の手には私たちに対する特別な祝福が多く与えられています。 Ya hemos aprendido que de cada parte de que la sangre preciosa de Cristo brotó, hay una promesa bíblica para aplicarla a nuestras vidas por fe, esa sangre poderosa. イエス様が流された血潮というのはその一つ一つの体の部位においてそこには力強い約束が意味が込められていま Porque el す。 propósito de Dios es traer liberación, bendición y sanidad cuando usted aplica esa arma poderosa de la sangre de Jesús. なぜなら神様は私たちに対して与えられたその血潮というのは私たちがそれを用いるときにそれが解放のためであり、また私たちの祝福、癒しのためなのです。 Entonces entramos en plena restauración espiritual そのために私たちが完全に霊的に回復する、方法というのは porque nos alineamos al poder que fluye de la mano derecha de Jesucristo y la mano seca de nuestras vidas se restaura. 私たちが神様の右の手に従って歩むことができ、私たちの苗えた手が回復するときに起こります。 Y explicamos que en la mano derecha de Jesús y en la mano derecha de Dios hay poderes específicos que fluyen para bendición de la iglesia. そして神様の右の手、イエス・キリストの右の手というのは具体的な祝福がそこに隠されており、教会に対して神様は祝福を備えておられます。 Y uno de esos beneficios, aleluya, es el poder profético para romper ataduras. そしてその一つというのは、すべての束縛を打ち破るための予言的な力です。 Bajo el poder profético, cuando Dios, aleluya, se manifiesta el Espíritu Santo a través de nuestras vidas, 聖霊様が私たちの人生を通して現れるときに、 edificamos, 私たちは人々を築き上げ、 consolamos また慰めを与 y え、 exhortamos a otros そして人々を戒めます。 con la autoridad del Espíritu Santo. 聖霊様の権威によってそのようなことをすることができるのです。 Entonces, cuando esa mano derecha se restaura, そしてその右の手が回復されるときに、 Dios le puede usar a usted proféticamente para romper ataduras espirituales que poseen las personas. 人々が持っているその霊的な束縛を解くために、それから解放するために、神様は皆さんを力強く用いることができるので Porque す。 ese romper ataduras, なぜならこの束縛を束縛から解放するというのは、 Dios imparte esa capacidad a sus hijos 神様はご自分の子供たちにその能力を与えられるの para です。 hablar su palabra bajo el Espíritu Santo. それは聖霊の下で言葉を発するために導かれま No す。 solamente el poder profético para romper ataduras es solamente predecir el futuro de esa persona, この束縛を断ち切るために予言的な言葉を発するというのは、それはその人に対する相手の未来のことを告げるということだけではなく、 sino para revelar la voluntad de Dios para esa persona, 神様のその人に対する御心を掲示するために語られる言葉です。 rompiendo ataduras espirituales. それによって全ての霊的な束縛を、全ての霊的束縛を断ち切っていくのです。 Rompiendo ataduras emocionales 感情的な束縛を断ち切る y の aún です。 sociales que son parte de nuestra cultura y nos atan y nos impiden manifestar la gloria de Dios, aleluya, en nuestras vidas. また文化的、社会的な面で私たちに与えられているその束縛、それによって私たちは多くの場合、神様の御心が行えないわけですけれど Y ya も、 habíamos, そのような面においても私たちは束縛から解放す y る ya されるの habíamos です。 discutido sobre las cargas emocionales また、ここまでで感情的な重荷について語ってきました。 habíamos explicado los diferentes niveles de posesión demoníaca さまざまなカテゴリーの階級のその悪魔に
悪魔からの影響について学びまし Pero た。 hoy vamos a discutir claramente lo que son las cargas negativas. しかし本日皆さんと分かち合っていくのは、それは私たちが背負う否定的な重荷についてで Porque す。 son aquellas que se pueden definir この否定的なネガティブな重荷というのはどのように定義づけられるかという como と、 las consecuencias de nuestros pecados. 私たちの罪の結果であるとそのように定義すること La ができます。 consecuencia de nuestros pecados que trae culpa, 私たちの罪の結果として何をもたらされるかという que と、 trae opresión, 自分を責める心、または圧迫。 son aquellas cargas que separan al ser humano de Dios. これらのことは神様と私たちを引き離す壁となってしまいます。 Por eso Isaías 53:6 nos dice, そのためにイザヤ書53章の6節には次のようにあります。 todos nosotros nos descarriamos como ovejas, cada cual se apartó por su camino, mas Jehová cargó en él el pecado de todos nosotros. イザヤ書53章の6節、イザヤ書53章の6節、拝読いたします。私たちは皆羊のようにさまよい、おのおの自分勝手な道に向かっていった。しかし主は私たちのすべての咎を彼に負わせた。 Quiere decir que Jesús llevó nuestras cargas espirituales. これが意味するのは、それはイエス様が私たちの霊的な重荷を背負ってくださったということです。 El ser humano muchas veces vive, aleluya, cargando pesos espirituales. 人間は多くの場合、霊的な重荷を持って生活します。 Estos pesos espirituales son invisibles この霊 a 的 los な humanos. 重荷というのは人間の目で見ることができない重荷で Es す。 por eso que el poder profético, aleluya, de Dios para romper ataduras se mueve sobre sus siervos, dándole discernimiento para ver esas ataduras y poder tomar autoridad en el nombre de Jesús. なのでこの束縛を断ち切るためのこの予言的な力というのは、イエス様の皆によって私たちが Del poder profético 予言的な力によってイエス様予言的な力によって私たちはそのような束縛を断ち切ることができるので Es す。 por eso que hay personas que hoy caminan sonriendo por fuera, そのために私たちが周りを見渡すときに上辺では笑っているけれど y も、 tal vez tienen una sonrisa muy hermosa, そしてとても素晴らしい笑顔をしている人かもしれない。 pero llevan cargas bien fuertes sobre su vida. しかし内側には大きな重荷を背負っているということがあります。 Cargas de culpa, 例えば自分を責めるそのような思い、 cargas de pecado, また罪の重荷、 cargas de vergüenza, 恥の重荷、 cargas de temor, 恐れの重荷、 cargas de opresión 圧迫の重荷、 o heridas emocionales que a través de los años han recibido en su corazón. または自分の心に受け入れてしまったそのような感情的な傷。 Algunos viven con un completo tormento de condenación 人々によって自分を深く罪に定めてしまいます。 y otros llevan una ansiedad emocional o espiritual tan fuerte que le afecta aún su físico. そして他の方は感情的に霊的に大きな圧迫を受けて自分の身体までにも影響を及ぼしてしまいま Todas す。 estas cargas negativas, これらの否定的な重荷がありますけれども、 solo nuestro Señor Jesucristo, これはイエス様は唯一 Jehová Dios el Padre, las puso sobre Jesús para que tú y yo no tuviese que cargarlas más. 私たちがもはやこのような重荷を背負うことがないように、天の父なる神様をイエス様だけにその重荷を、すべての重荷を負わされまし Y た。 si clamamos al Señor y depositamos en fe nuestras cargas sobre Jesús, Él puede llevarlas. Gloria a Dios. 私たちが主に嘆き叫び、イエス様が私たちの、そのような重荷を背負ってくださるように求めるならば、イエス様はそれを背負ってくださるの Porque で el す。 pecado produce cargas espirituales negativas. なぜなら罪というのは否定的な重荷をもたらすから Por です eso。el profeta Isaías comienza diciendo, todos nosotros nos descarriamos como ovejas. そのために預言者イザヤは次のように
語っています。私たちは皆羊のようにさまよったと。Este versículo describe la condición espiritual de cada ser humano. この聖句から見ることができるのは、私たち人間一人一人がどのような霊的状態にあるのかが示されていま Y す。 compara al ser humano como una oveja, そして人間と羊がここで比較されています。 porque la oveja es un animal que fácilmente tiene la tendencia a perderse y a descarriarse. なぜなら羊の特徴として挙げられるのは、それは迷ってしまう、迷子になってしまう、または、他の羊がいるところから離れてしまう、それてしまう、そのような性質があります。 Tiene la tendencia a perderse y a descarriarse. 迷子になったり、他の囲いの中にある羊からはぐれてしまうというような特徴があります。 Por lo tanto, la oveja necesita la dirección de un pastor そのために羊というのは羊飼いの導きが必要なので que la す。 guíe, 自分を導い que て la くれる人、 cuide. また自分を守ってくれる Fue 人。 por esta razón que Jesucristo declara そのことのためにイエス様は次のように宣 en 言しておら Juan れます。 10:11, yo soy el buen pastor. El buen pastor su vida da por las ovejas. ヨハネによる福音書10章の11節。ヨハネによる福音書10章の11節。拝読いたします。私は良い牧者です。良い牧者は羊のために命を捨てます。 Cuando el profeta Isaías dice que nos descarriamos, 預言者イザヤが私たちが自分勝手な道へ進んでいったとそのように述べる nos 際、 habla que tenemos la tendencia de alejarnos del camino correcto. これが意味するのは私たちが神様の正しい道からそれるような傾向にあるということです。 Por causa del pecado, それは罪によるものです。 por causa de la desobediencia a la Mata. palabra de Dios, 神様の御言葉に対する不従順によります。 por causa de nuestra propia rebeldía また私たち自身の反逆によります。 o simplemente por nuestros propios deseos. または単純に私たちの欲望によって起こることです。 Por eso también la escritura en Isaías nos dice, cada cual se apartó por su camino. そのためにイザヤは次のように語ったのです。それぞれ各々自分勝手な道に進んでいった。 Aquí el profeta muestra algo muy importante. 預言者イザヤはここで大切なことを示しています。 El pecado muchas veces comienza 罪というのは大抵どのように始まっていくかというと、 cuando el hombre quiere vivir independientemente de Dios. 人が神様から自立して過ごそうとするときに起こります。 Yo quiero hacer mi voluntad. 私は自分の意志を貫き通したい。 Yo quiero vivir a mi manera. 自分の方法で生活したい。 Porque dentro de nosotros Dios nos hizo, aleluya, con una voluntad libre para escoger. 神様は私たちが自分で判断することができるために自由意志を与えてくださいまし Y た。 aunque muchas veces leemos la palabra de Dios, そして多くの場合私たちは御言葉を読みますけれども、 la interpretamos a nuestra forma それを自分自身の方法で解釈してしまいま porque す。 deseamos hacer nuestra な voluntad ぜなら y queremos vivir a nuestra manera. 自分の意志に従って自分のやりたいように生きたいと思うからです。 Y ha llegado un momento que muchas personas dicen, no necesito ya más la dirección de Dios. そして人によってこのように言い始めます。私はもはや神様の導きを必要としない。 Esto fue lo que ocurrió desde el principio con Adán y Eva. これは最初の時から、アダムとエバの時から起こったことです。 Espiritualmente, cuando nos apartamos del camino de Dios, 霊的に私たちが神様の道から離れる時に、 haciendo nuestra propia voluntad, 自分の意志に従って歩み始める時、 nuestros propios deseos 自分の欲に従って、 o pensamientos. または自分の考えに従って歩み Y 始める eso 時、 puede traer a nuestras vidas これは私たちの人生に何をもたらすかと un いうと、 sentido de culpa, 私たちのうちに自分を責める思いがこれによってやってきます。 opresión,
または圧迫がやってきます。 cargas emocionales 感情的な重荷がついてき y ま un す。 vacío espiritual. そして霊的な虚しさがやってきま Y す。 como consecuencia vamos a caer esclavos del pecado そして結果として罪の奴隷となってしまいま y nos す。 vamos a separar de la presencia de Dios. そのようにして神様の臨在から離れてしまうので Pero す。 entonces el profeta Isaías nos presenta la parte gloriosa y una verdad poderosa. そこでイザヤは、預言者イザヤは、ある栄光ある啓示を与えています。また、 Jesucristo. とても力強いことを説明しています。 Jesucristo cargó sobre él nuestras cargas espirituales. それはイエス・キリストに関することです。イエス様が私たちの霊的な重荷を背負ってくださったと。 Esas cargas espirituales negativas para darnos libertad. 私たちの否定的な重荷を自由を与えるためにイエス様ご自身が背負ってくださったのです。 Porque el pecado nunca viene solo. なぜなら罪というのはそれ単体でやってくることはありません。 Trae consecuencias. 罪というのはその結果がついてきます。 Consecuencias espirituales internas. 霊的な私たちの内側の結果がやってきます。 Es por eso que esas cargas negativas producen culpa. そのためにこの霊的な否定的な重荷というのは自分を責める思い、自責の念をもたらします。 Porque Dios nos ha dado una voluntad なぜなら神様は私たちに自由意志を与えら y れまし Dios た nos が、 ha dado una conciencia. そして神様は私たちに理性を与えられ Y ま la した。 conciencia tuya propia comienza a acusarte. そして私たちの理性が私たち自身を訴え始めるので Hay す。 personas que quieren callar la conciencia 人によって自分の理性に蓋をしようとしますけ con れども、 diferentes formas. さまざまな方法で蓋をしようとします。 Me voy a comer una pizza, ピザを食べに行っ me て、 voy a tomar cerveza, 酒を飲みに行って、 me voy yo quiero hacer algo para olvidarme de estas cargas, この ¿verdad? 重荷を忘れるためにあれをしよう、これをしよ Pero Dios te dio una conciencia う。しかし神様は皆さんに理性を、良心を与 y えら la れました。 conciencia te dice el bien o el mal. そしてそれが皆さんに何が正しいか、何が間違っているのかを教えるのです。 Romanos 2:15, mírelo y escríbalo, gloria a Dios. 皆さんこれぜ Romanos ひメモに残していただ 2:15, きたいと思います。 mostrando la obra de la ley escrita en sus corazones, dando testimonio su conciencia y acusándoles o defendiéndoles sus razonamientos. ローマ人への手 Así es 紙 que funciona esto. 2 Gloria a 章 Dios. の15節。ローマ人への手紙2章の15節。拝読いたします。彼らはこのようにして、立法の命じる行いが彼らの心に書かれていることを示しています。彼らの良心も一緒になって証しし、また彼らの思いは互いに責め合ったり、また弁明し合ったりしています。 ¿Ve? La conciencia, aleluya, ここで良心という言 te 葉が da 出てきますけれども、 testimonio, この良心、良い心と書いて te 良心は acusa o te defiende. 皆さんに証しをするのです。皆さんを責めたり、皆さんを弁護したりするのです。 Según tus razonamientos. 皆さんのその皆さんの考えに従って、 Si lo has hecho bien, 正しいことを皆さんが行ったならば、 te defiende. その良心というのは Y 皆 tú さ en ん su を弁護 cabeza しま piensa, す。 usted en su cabeza piensa y parece un abogado hablando. そして皆さんが自分の思いの中で考えていますけ A ど、 todos nos ha pasado. 弁護士としてその良心が皆さんに対して弁 Ay, 護します。 pero cuando lo hemos hecho mal, しかし何か私たちが悪いことをしたときに、 también nos testifica, そこで私たちの良心は私たちに証しをし、そして nos acusa o nos Semerones. defiende, ¿verdad? Nos acusa o nos なので defiende. 私たちの良心は私たち自身を責めたり弁護したりします。 Eso le pasa a todo ser humano. これは人類すべてに全てが経験するもの Ah, で pero す。 hay otra voz que también molesta. しかしもう一つ私たちに語りかける声があります。 Porque Satanás y sus demonios なぜならサタンと悪霊たち se は aprovechan también para acusarnos. 私たちを責めるためにチャンスを計らっているので Y す。 tienen el momento, aleluya, o vamos a decir, se especializan
そして彼らの専門とすることは、 en recordarte tu pasado, それは皆さんの過去を思い出させ en るのです。 recordarte tu dolor 皆さんの痛みを思い出させます。 y también acusarte そして皆さんを責めるのです。 por todo aquello que ha acontecido en tu vida. 皆さんの人生の中で過去に起こったことについて皆さんを責めるのです。 Y usted sabe por qué recuerda con dolor, te trae el pasado completo y te acusa. Ese es Satanás. サタンが何をするかというと、まず皆さんの痛みを思い出させ、過去の出来事すべてを思い出させ、皆さんを訴えるのです。責めるの Lo で malo, す。悪いことを、 los errores, 皆さんに起こった悪いこと、皆さんがした失敗、 las fallas. また皆さんの、犯してしまったこと、 Apocalipsis 12:10b. それを思い出させるのです。黙示録12章の10節。後半を Porque 解 ha 読し sido ます。 lanzado fuera el acusador de nuestros hermanos, el que los acusaba delante de Dios día y noche. No solamente nos acusa a nosotros, sino que va delante de Dios a que prohíba tus bendiciones, acusándote. ヨハネの黙示録12章の10節。ヨハネの黙示録12章の10節。後半を拝読いたします。私たちの兄弟たちの告発者、日夜彼らを私たちの神の御前で訴えている者が投げ落とされたからである。ここで見ることができるのは、悪魔は私たちを訴えるだけでなく、私たちを責めるだけでなく、神の前でも訴えて、そして私たちにはもう祝福を受ける資格がないということを、示すために、私たちの祝福を止めるために、神様の前で悪魔は私たちのことを訴えるのです。 Gloria a Dios que para ese, aleluya, tenemos un abogado, Jesucristo, Shikashi. que nos defiende, sentado a la diestra del Padre. Gloria a Dios. しかし主に栄光あれ、私たちには神の右の座に座っておられる私たちの弁護士イエス・キリストがおられるのです。 Padre, Él me pidió perdón. 父なる Padre, 神様、 yo 彼は lo 私 perdoné に con 許し mi を求めま sangre. した。父なる神様、私は彼を私自身の血潮によって許しました。 ¿Cuántos dicen amén? 何の方がアーメンと言い Gloria ま a すで Dios しょう por ese か。 abogado. そ Gloria の a 弁護 Dios. 士のゆえに神様に感謝します。 Entonces la persona, aleluya, quiere esconderse de Dios そのために人が神様 cuando か está ら en 隠 ese れようと pecado す y る esa とき、 culpa. その罪、またその訴えの中にあるとき、自分を神様から身を隠そうとします。 Por eso lo primero que el hombre hace cuando peca es esconderse. そのために誰かが罪を犯すときにまず何をするかというと、自分の身を隠しま Se す。 esconde de Dios 神様から自分の身を隠 y し、 se esconde de todos aquellos que los representan. そして、自分 Y se esconde todas aquellas personas que representan a Dios. No そして quieren す tener べ nada. て神様を代表するそのような人々から自分の身を隠そうとし La ます。 historia se repite, hermanos. 歴史は繰り返されるのです。 Así fue que hizo Adán y Eva. アダムとエバも同じことをしました。 Cuando pecaron, se llenaron de miedo y se escondieron. 彼らが罪を犯したとき、恐れが入って隠れたのです。 Porque el escondernos, aleluya, 私たちが隠れる際、 creemos que nos escondemos de Dios. 神様からそのようにして、自分の身を隠すことができると思い Pero ます。 nadie puede esconderse de Dios, しかし ni del 誰も Espíritu Santo, ni de nuestro Señor Jesucristo. 神様から、イエス様から、聖霊様から自分の身を隠すことのできる人はいないのです。 Génesis 3, del 8 al 10. 創世記3章の8節から10節。 Y oyeron la voz de Jehová que se paseaba en el huerto al aire del día, y el hombre y su mujer se escondieron de la presencia de Jehová Dios entre los árboles del huerto. Mas Jehová Dios llamó al hombre y le dijo, ¿dónde estás tú? 創世記3章の8節から、創世記3章の8節から拝読いたします。そよ風の吹く頃、彼らはその歩き回られる神である主の声を聞いた。それで人とその妻は神である主の御顔を避けて、園の木の間に身を隠した。神である主は人に呼びかけ、彼に仰せられた。
あなたはどこにいるのか。 Y todavía Dios sigue haciendo esa pregunta. そして今でも ¿Dónde 神様は estás この tú? 質問をし続けておられるのです。あなたはどこにいるのか。 No te escondas de mí, yo te 私 estoy から隠れてはい mirando. けない。私はあなたを見ているから。 Yo estoy mirando toda tu vida. 私はあなたの人生すべてを見ている。 Y Adán respondió, そこでアダムは答えました。 oí tu voz en el huerto. 私は園であなたの声を聞きました。 Usted sabe cuán grande privilegio y maravilloso es oír la voz de Dios. 皆さん、神様の声を聞くというのはどれほど大きな特権でしょうか。 Qué bendición tan grande tenía Adán. アダムはどれほど大きな特権を持っていたでしょうか。 Oí la voz en el huerto. 私は園であなたの声を聞きまし Y た。 dice, y tuve miedo porque estaba desnudo y me escondí. それで私は裸なので恐れて隠れました。 Después de Adán y Eva pecar, se escondieron アダムとエバが罪を犯してその後隠れました。 y sintieron vergüenza, そして恥を感じました。 tuvieron miedo de Dios, 神様に対して恐れを感じました。 ya que el pecado trae temor y rompe la confianza con Dios. なぜなら罪というのは恐れをもたらし、神様との信頼関係を失わ Y せるから trae です。 opresión espiritual そして霊的な圧迫をもたらし porque ます。 el enemigo atormenta la mente del ser humano. なぜなら私たちの敵は人間の思いに拷問を与えるからで Pero す。 también hay otra voz que es bien importante que tú reconozcas. しかし私たちが識別するべきもう一つの重要な声がありま Es す。 la persona del Espíritu Santo. それは聖霊様の声です。 El Espíritu Santo, oiga bien, el Espíritu Santo no te condena. 皆さんよくお聞きください。聖霊様は皆さんを訴えることはしません。 El Espíritu Santo no te acusa, 聖霊様は皆さんを責めることはありません。 pero nos redarguye y nos habla y nos guía al arrepentimiento. しかし私たちを探り出し、私たちに語り、罪の悔い改めへと導かれます。 Segunda de Corintios 7:10. 第2コリント7章の10節。 Esa voz dulce, esa voz suave en tu corazón del Espíritu Santo que te guía al そ arrepentimiento. の静かな甘い声、聖霊様が私たちの心に語られるその声が罪の悔い改めへと私たちを導くのです。 Segunda de Corintios 7, verso 10. 第2コリント7章の10節。 Porque la tristeza es, según Dios, produce arrepentimiento. ¿Ve? Porque la tristeza que es según Dios produce arrepentimiento. 第2コリント7章の10節。第2コリント7章の10節。神の御心に沿った悲しみは悔いのない救いに至る悔い改めを生じさせま Dice, す。 produce arrepentimiento, dice, para salvación de que no hay que arrepentirse por la tristeza del mundo que produce muerte. 神の御心に沿った悲しみは悔いのない救いに至る悔い改めを生じさせますが、別の訳では悔い改めに導いて後悔のいらない救いを得させますが、世の悲しみは死をもたらします。 Así que hay dos tristezas. そのためにここで2つの悲しみがある La のが tristeza 分かりま que す。 Dios, aleluya, pone en nuestro corazón para que nos arrepintamos. 神様からの悲しみというのは私たちを悔い改めへと導くための悲しみ Y で la す。 tristeza del mundo que lleva a mucha gente a la muerte y hasta el suicidio. そしてこの世の悲しみというのは多くの人々を死へと向かわせ、そして自殺へと向かわせま Porque el す。 Espíritu Santo no nos acusa para destruirnos. なぜなら聖霊様は私たちを破壊するために私たちを責めることはないので Él す。 nos convence para llevarnos al arrepentimiento. 私たちを悔い改めへと導くために私たちにその罪の説得をされるので Él nos す。 convence para llevarnos a la restauración en Cristo. 私たちを説得され、イエス様にあって回復できるように働きかけられるので Pero す。 muchas veces endurecemos nuestro corazón con rebeldía, しかし多くの場合私たちは反逆を持って
抵抗してしまいま con す。 desobediencia. 不従順によって抵抗し Y ます。 eso no nos deja escuchar claramente la voz del Padre, la voz del Hijo y la voz del Espíritu Santo que moran en nuestros そしてそれ corazones. によって私たちの心に住んでおられる父、子、聖霊様の声を聞こえないようにさせるのです。 Entonces tenemos que identificar la voz de Dios. 私たちは神様の声を識別する必要があります。 La voz de Dios se presenta en los pasajes bíblicos como una voz llena de autoridad absoluta. 聖書に出てくる神様の声に関する記述としてとても権威のある、そして絶対的な声として説明されています。 Una voz de majestad, 尊厳ある声です。 una voz de gobierno, 支配の声です。 una voz de santidad y justicia. 聖なる、そして義の、もたらす義のあるそのような声です。 Una voz que te imparte dirección y mandato. Así es la voz de Dios. 私たちに命令を与え、導きを与える声です。神様の声はそのような声です。 Por eso esa voz poderosa se manifestaba, aleluya, al pueblo de Israel con un propósito divino. この力強い声というのはイスラエルのうちにも与えられており、神様からの計画によって与えられていた声です。 Por lo tanto, Israel a través de todas las naciones, aleluya, fue escogida por Dios, aleluya, porque pudieron oír a voz audible la voz de Dios, そ el のため Padre. に全ての国々の中からイスラエルの国が選ばれました。父なる神の声を識別することができたからです。 Es un pasaje hermoso, Éxodo 19, 19. 出エジプト記19章19節はとても素晴らしい御言葉で Esto す。 es importante conocerlo porque así cuando Dios te habla y usa el don profético para manifestarse a tu vida, tú puedes identificar, aleluya, que es verdaderamente Dios el que te está hablando. これを学ぶことはと Aunque ても esté 重要なこと usando です。 a una persona, gloria a Dios. なぜなら神様の予言的な賜物が私たちのうちに現れるときに、人によって人を通して神様が語っておられるにしても、それが神様から来る声なのかどうかというのを識別することができるように私たちに示すものだから Una で voz す。 llena de autoridad これは absoluta. 完全な権威を持った声です。 Una voz llena de gobierno, santidad y justicia. 支配と清さと義に満ちた声です。 Una voz con dirección y mandato. 導きと命令が兼ね備えられているそのような声です。 Dice Éxodo 19, 19, al sonido de la bocina aumentando en extremo, Moisés hablaba y Dios respondía con voz tronante. Qué hermosa esa escritura, gloria a Dios. 出エジプト記19章の19節。出エジプト記19章の19節。角笛の音がいよいよ高くなった。モーセは語り、神は声を出して彼に仰せられた。 Una voz tronante, gloria a Dios. 響き渡る声です。 La voz de nuestro Señor Jesucristo 私たちの主イエス・キリストの声は se caracteriza por gracia y verdad. どのように特徴づけられるかというと、義とまた真 Siempre 実 que Dios それ te と va 関連づいています。 Siempre que Jesús te habla, イエス様が私たちに語られるときに tú vas a ver su gracia, 私たちはそこに神の恵みが備わっているのを見ることができ su ます。 verdad, 神様の真実があるこ su と、 amor, 神様の愛、 y siempre nos hacen llamado al arrepentimiento. そしていつも私たちに悔い改めへと導きます。 Porque la voz de Jesús es la voz del pastor que nos consuela. なぜならイエス様の声というのは私たちを慰める羊飼いの声だからで Te da す。 vida, te da 私 esperanza, たちに命を与え、希望を与えま nos す。 corrige con amor. そして愛を持って私たちを正しま Por す eso。nos dice, mis ovejas oyen mi voz y yo las conozco y me siguen. Juan そのために 10:27. ヨハネによる福音書10章の27節でイエス様は次のように語っておられます。ヨハネによる福音書10章の27節。ヨハネによる福音書10章の27節。拝読いたします。私の羊は私の声を聞き分けます。また私は彼らを知っています。そして彼らは私についてきます。 Amén. Entonces, la voz del Espíritu Santo そのために聖霊様の声というの se は va a distinguir en nuestras vidas 私たちの中でどのように特徴づけられるかというと porque siempre la voz del Espíritu Santo habla de lo más profundo del corazón
a la conciencia. 聖霊様は私たちの心の奥深くから私たちの良心へと語りかけるの Su で voz す。 es suave y sensible. 聖霊様の声というのは柔らかい声であり、繊細な声です。 Nos convence de pecado, 私たちを罪の悔い改めへ como と explicamos, 導き、説得をし、 nos redarguye, また私たちの心を探られ、 nos guía interiormente, 私たちの内側から私たちを導きます。 nos trae paz 平安を与えま y す。 nos trae, aleluya, una paz espiritual 霊的な平安を与えてくださ y るの nos です。 revela la voluntad de Dios. そして神様の御心を私たちに掲 Por 示され eso ま tenemos す。 que ser bien cuidadosos con la voz del Espíritu Santo. そのために聖霊様の声に関して私たちはとても気をつけている必要があります。 Efesios 4, 30 al 32. エペソビトへの手紙4章の30節、32節。 Y no contristéis al Espíritu Santo de Dios, con el cual fuisteis sellados para el día de la redención. エペソビトへの手紙4章の30節。エペソビトへの手紙4章の30節。神の聖霊を悲しませてはいけません。あなた方は贖いの日のために聖霊によって勝因を押されているの Por で lo す。 tanto, quítese de vosotros toda amargura, enojo, gritería, ira, gritería, maledicencia y toda malicia. Antes sed benignos unos con otros, misericordiosos, perdonando unos con otros, como Dios también os perdonó a vosotros en Cristo. 31節。無慈悲、憤り、怒り、叫び、そしりなどを一切の悪意とともに皆捨て去りなさい。お互いに親切にし、心の優しい人となり、神がキリストにおいてあなた方を許してくださったように、互いに許し合いなさい。 Ve como dice la Escritura, gloria a Dios, todos estos puntos, todas estas cualidades o características entristecen al Espíritu Santo. 先ほど今読んだこの御言葉というのはこのような特徴、このようなことリストは神様、聖霊様を悲しませるもので Y す。 como Él es tan sensible そして聖霊様はあまりにも繊細な方であるがゆえ y に、 queremos que Él viva con nosotros, もし私たちの望みが聖霊様と共に生きることであれば、 tenemos que ir quitando todas estas características de nuestras vidas. 私たちの人生からこのような性質を取り除いていく必要があります。 Amargura, 無慈悲、 enojo, 憤り、 ira, 怒り、 gritería, 叫び、 maledicencia そしり、 y toda malicia. そしてすべての悪意。 Mire, yo tengo el testimonio. 皆さん、ある証がありますけれども、 Los puertorriqueños プエルトリコ人は siempre gritamos. いつも叫びます。 La mayor parte de los puertorriqueños no hablan bajito, hablan duro y gritadito. 多くのプエルトリコ人は大きな声で話します。 Que siempre, ¿verdad? Es siempre un se usa el grito. Y no solamente los puertorriqueños, los hispanos son プエル gritones. トリコ人だけではなく、スパニッシュの方々、大抵はその大きな声で話します。 Pero el Espíritu Santo quiere quitar todo esto de nuestras vidas. しかし、聖霊様は私たちから、そのようなことを取り除きたいと思っておられます。 Y yo no sé que yo estaba hablando con Rafi そしてラフィと話していたときに、 y estábamos predicando sobre las maldiciones de la tierra. この、土地の呪いについての、そのようなメッセージでした。 De donde をしていま veníamos, した。 ¿verdad? De donde venimos un viernes por la noche. そしてある祈祷会の夜で Y す yo no ね。 sé qué me dijo Rafi. そして私が、ラフィが私に対して何を言ったのか覚えてませんけど、 Que yo abrí la boca bien alto, 私 grité. も大声でもラフィに対しても叫び始めました。ラフィなんとかなんとかと。 Y el Espíritu Santo vino y me dijo, そして聖霊様が来られて私に言い ahí ました。 tienes una maldición de tu tierra. ここにはあなたのこの生まれ故郷 Acabando de の土地の呪いが、含まれていると。 Acabando de predicar. その祈祷会、土地の呪いについて Ahí la viste, Emilda. メッセージを語ったすぐ後の出来事でした。エミ見
見たかと。 Rápido le pedí perdón al それが Señor 土地の呪いだよと。 y ahora trato de hablarle a Rafi con un palito porque me llamaron de allá arriba. そして私は今ではラフィと話すときはとても気をつけるようにします。上からのお叱りがあったからです。 Aleluya, ¿verdad? Porque como cuando ya llega a las personas de edad, pues, le van perdiendo el oído, ¿verdad? Y uno tiene la tendencia a gritar más. まあ、耳が遠くなっていく人 Pero が hay そばにいるときはもっともっと大きな声で話すような傾向 Hay にな dos りますけ gritos. ど、 El Señor me 2種類の enseñó. 叫びがあります。神 Uno 様が cuando 教え no てく te ださいまし oyen, た。 uno para cuando no te oyen 一つ目の叫びというのは相手が聞こえないときに私たちが発する叫 y びで otro す。 cuando estás enojado. そして二つ目の叫びというのは私たちが怒っているときの Ahora 叫 en び mí です。 kudasai, Shui. Señor Dios, ten misericordia de mí. Señor, ten misericordia. どうか神様憐れんでください。 Y ahora trato de hablar lo más bajito, 今 gloria で a はで Dios, きるだけ静かに語るようにして con ます。 todo el acento, そしてもう con toda la sazón que Dios quiere. 神様が望まれるすべてのアクセントを用いて話すように心が Y けています。 predicándome dentro de mí, no seas hipócrita. そして自 Aleluya. 分自身にメッセージを語っています。偽善者とになるなよ、あなたはと。 Porque a veces nos habla bien delicado, pero lleva la aguja por detrás, ¿verdad? Lleva la espada. 時に Aleluya. は私たちをとても静かな感じで話しますけど、裏では剣が隠 Y されているから todas で estas す。 cosas ponen triste al Espíritu そしてこれ Santo. らのことは聖霊さも Por 悲 lo しませ tanto, るの tenemos で que す。 ser cartas abiertas そのために delante del Señor. 私たちは主の前で開かれた手紙のようでなければいけませ Que ん es。por esta razón que Isaías 53:6 nos dice, 神様の前で透明であるべきなのです。 mas Jehová cargó en él el pecado de todos nosotros. なので、イザヤ書53章の6節に次のようにあります。 Porque Jesús no solamente lleva nuestro pecado, sino nuestra culpa, nuestro dolor y nuestra condenación. イザヤ書53章の6節の後半を拝読します。しかし主は私たちのすべての咎を彼に負わせた。神様、イエス様は私たちのその咎を負われるだけでなく、私たちの Culpa, その私たちを責め立てるそのような dolor 思いだけではなく、重荷だけではなく、私たちの痛みも、 y esa condenación. また私たちを罪に定めるものを私たちのために背負ってください Esa ました。 opresión que trae heridas espirituales. 霊的な傷をもたらすそのような圧迫を背負ってくださいました。 Eso fue lo que Jesucristo hizo それがイエス様のなされたこと con で el す。 paralítico que llevaron, 4 jóvenes llevaron un hombre paralítico delante de Jesús. 足苗の人に対してイエス様はそのようなことをしました。4人の人が自分の友人を担いでイエス様のもとへと連れて行き Y まし aquí た。 vemos el poder profético para romper ataduras de Jesucristo. そしてここで全ての縄目を打ち砕くそのような予言的な力がイエス様のうちにあったことを見ることができま Cuando す。 llevaron al paralítico delante de Jesús, イエス様の前でその病人が連れてこられたときに el Señor primero trató con su carga espiritual まず神様はその霊的な重荷を取り antes 扱われまし que た。 la física. 物理的な身体的な問題よりも先に霊的な重荷を先に Cuando leemos Todavía este acabaré pasaje, más. Jesús le dijo, hijo, tus pecados te son perdonados. イエス様は彼にまず言われました。息子よ、あなたの罪は許された。 Lo llamó hijo, le dio identidad 私の息子よと、アイデンティティをその彼に与えたのです。 y atacó, aleluya, la carga espiritual que él tenía era una carga de pecado que lo mantenía paralítico. 彼が背負っていた霊的重荷というのは罪の重荷であり、それによって彼は歩くことができなかったのです。 Mateo 9:2. マタイによる福音書9章の2節。 Y sucedió que le trajeron un paralítico tendido sobre una cama. Y al ver a Jesús, la fe de ellos dijo al paralítico, ten ánimo, hijo, tus pecados te son perdonados. マタイによる福音書9章の2節から、マタイによる福音書9章の2節から、すいません、足苗ではなく中部の人ですね。2節。すると人々が中部の人を、床に寝かせたままで身元に運んできた。イエスは彼らの信仰を見て中部の人に、来よ、しっかりしなさい。あなたの罪は許されたと言われた。 El pecado muchas veces enferma el alma antes que el cuerpo.
罪というのは多くの場合、私たちの体よりも先に魂を病的にさせま Fue por す。 eso que Jesucristo vino a libertar al ser humano. そのために、イエス様が来られたのは人を解放するためでした。 Por eso hay muchas personas que llevan unas cargas negativas en su vida そのために多くの人は自分の人生の中に否定的なネガティブな重荷を背負ってい que le ます。 impiden hasta dormir en paz. そしてそれがあるがゆえに平安のうちに眠ることもできないので Viven す。 condenados, また自分をいつも責めてい se て、 sienten solos y vacíos そして孤独に感じて自分の中に虚しさを感じま y す。 todavía viven oprimidos por los pecados del pasado. そして過去の罪によって囚われています。 Pero Cristo no quiere que vivamos así, しかしイエス esclavizados 様は por las 私たち cargas が espirituales. そのようにして霊的な重荷によって、私たちがその重荷を背負うことを望んでおられます。 Por eso también la Biblia nos da una historia de una mujer que llevaba 18 años oprimida. そのために聖書の中で18年もの間患っていた、体に病を患っていた女性の話が出てきま Y す。 Jesús dijo, y esta hija de Abraham, que Satanás había atado 18 años. イエス様言われました。サタンが彼女を18年の間縛っていたと。 Dice la Biblia en el libro de Lucas 13, del 10 al 17, ルカによる福音書13章の10節から17節にあります。 que Jesús enseñaba en una sinagoga イ en エス el 様 día de は reposo. 安息日の日にあるユダヤ人街道で教えておられま Y した。 había una mujer que de hacía 18 años tenía espíritu de enfermedad y andaba encorvada. ルカによる福音書13章の10節から13章の10節から、イエスは安息日にある街道で教えておられた。するとそこに18年も病の霊に疲れ、腰が曲がって全然伸ばすことのできない女がいた。 Y de ninguna manera podía enderezarse. 腰を伸ばすことができなかったのです。 ¿Cuántas personas usted ve que están encorvadas y no pueden enderezarse? どれほど多くの方々が腰が曲がっており、体を伸ばすことができないでしょうか。 Pero Jesucristo, con su poder, aleluya, profético de exhortación, de consolación, しかしイエス様はその予言的な力によって、その慰めの力、また、consolación, exhortación, その戒めの力、また慰めの力を通して、 vio esta mujer, aleluya, この女性を見られました。 y la edificó, そして彼女を築き上げ、 libertándola de aquel espíritu que la tenía encorvada 18 años. 18年もの間、彼女のうちにあったその病の霊を取り除かれたのです。 Cuando Jesús la vio, イエス様が彼女を見られたとき、 la llamó y le dijo, 彼女にこのように言われました。 mujer, eres libre de tu enfermedad. 女よ、あなたの病気は癒されましたと言いました。 Lo que ella dice la Biblia que tenía era un espíritu de enfermedad que le causaba que estuviera encorvada. これが意味していたのは、それは腰を曲げるために病の霊が彼女のうちにあったということです。 Bajo el poder profético para romper ataduras, Jesús pudo discernir lo que había dentro de esa mujer, que era un espíritu de enfermedad. すべての束縛を取り除くためにイエス様のうちにあったその予言的な力によって、イエス様は彼女のうちに病の霊が病を起こしているこ Y とを識別 aquella できました。 enfermedad estaba causada por un espíritu maligno que la tenía atormentada. その病の原因というのは彼女に拷問を与えている病の霊であることをイエス様は突き止められま Y した。 por la imposición de manos sobre ella, そしてイエス様は彼女のうちに手を置いて祈ることに fíjense, よって、 algunos momentos Jesús solamente decía la palabra, pero aquí Jesús impuso sus manos. 皆さんここであることに、気づいていただきたいんですけど、他の人々に対する癒しの場合は神様、イエス様は何も触らずに言葉だけを発するというような祈り方をすることがありました。しかしここではイエス様は手を置いて祈られま Y した。 cuando él puso sus manos, ella se enderezó. そしてその手を置いて祈った時に
この女性の腰が伸びて y まっすぐになり glorificaba ま a した。 Dios. そして神様を崇めたのです。 Pero el principal de la sinagoga, enojado de que Jesús hubiese sanado en el día de reposo, dijo a la gente: 6 días hay, se debe trabajar en esto, pues venid y sed sanados, y no en el día de reposo. そして街道管理者 Legalismo, は ¿verdad? イエス様が安息日に癒されたのを憤って群衆に言いました。働いて良い日は6日です。その間に来て直してもらうが良い。安息日には行けないのです。ここには立法主義的な彼の考えを見ることがで Y きます。 Jesús le respondió claramente: hipócrita, cada uno de vosotros no desata el día de reposo su asno o su animal del pesebre y lo lleva a beber. Y esta hija de Abraham, que Satanás había atado 18 años, ¿no se le debía desatar de la ligadura en el día de reposo? そしてイエス様は答えて言われました。偽善者たち、あなた方は安息日に牛やロバを小屋からほどき、水を飲ませに連れて行くではありませんか。この女はアブラハムの娘なのです。それを18年もの間、サタンが縛っていたのです。安息日だからといって、この束縛を解いてやってはいけないのですか。 Por eso, hermanos, Jesús vino a romper las cargas y cadenas que estaban sobre esta mujer, trayendo libertad y sanidad a su vida. そのために兄弟姉妹の皆さん、イエス様はこの女性に対して、イエス様は彼女が背負っているその重荷を取り除かれ、そして解放を与え、癒しを与えたのです。 Porque nos dice el profeta Isaías, gloria a Dios, なぜなら預言者イザヤは次のように語っているから que です。 dice la escritura, gloria al Señor, en Isaías 53:6, todos nosotros nos descarriamos como ovejas, cada cual se apartó por su camino, mas Jehová cargó en Jesús el pecado de todos nosotros. イザヤ書53章の6節、イザヤ書53章の6節、私たちは皆羊のようにさまよい、おのおの自分勝手な道に向かっていった。しかし主は私たちのすべての咎を彼に負わせた。 Cualquiera que sea tu carga en esta tarde, この昼皆さんの重荷が何であれ、 háblala a Jesús. イエス様に語ってください。 Proclama la sangre de Jesús イエス様の血潮を宣言してください。 sobre tu mente, 自分の思いに対し sobre て、 tu corazón, 自分の心に対して、 sobre tu vida. 自分の人生に対 No して、 solamente para tu recibir liberación, 皆さんが自分のうちに解放を受け取るためだけでな sino く、 que Dios te dé visión profética, 神様が霊的なビジョンを与えてくださ poder る para ために、 consolar, 予言的なビジョンを与えて、 poder para exhortar, 慰め、戒めを与え、 para traer bendición a otros. また他の人々に祝福を与えるための力が Con 与えられ esos るために、 ministerios y poder que Dios derrama sobre su iglesia. 神様がご自分の教会に注がれるそのような働きによって、その力を発することができ Que るように、 cuando Dios te muestre que una persona tiene una carga, また神様が皆さんに対してこの人にある特定の重荷があるということを示された puedas ときに、 ayudarla por el poder profético de Dios que ha sido dado a tu mano derecha. 皆さんがその右の手に受け取っている予言的な力を用いて、そのような人々に手助けをすることができるように、 Para romper ataduras. これは束縛を打ち砕くためです。 Cristo te ama en esta tarde. イエス様は皆さんを愛しておられま Dios す te。bendiga. 神様の祝福があります。 Oremos al Señor. それではお祈りしていきましょう。 Cualquiera que sea tu carga, 皆さんの重荷が何であれ、 no tienes que llevarla más. もはや皆さんが背負う必要はありません。 Pónsela a Jesús. イエス様のうちにそれをお任せしましょう。 Él quiere llevar tu carga. イエス様は皆さんの重荷を背負いたいと思っておられ Él ま nos す dice: venid a mí, todos los que estáis cargados y cansados, que yo los haré descansar. イエス様は言われます。すべて重荷を負っている人、 Tomad, 疲れた人、重荷を負っている人は私のもとに来なさい。私があなた方を休ませてあげよ dice, tomad mi yugo sobre vosotros que es fácil y ligera mi carga. Gloria a Dios. う。私の首身は負いやすく、私の首輝は軽いから。 Jesús te ama en este día. イエス様は皆さんを愛しておら A れ los ます。 amigos que nos están escuchando, 今日このメッセージを聞いてくださっている方々一人一人にお伝えしたいと思います。 entrega tus cargas esta tarde a Jesús.
この日、イエス様に自分の重荷を明け渡してくださ sea い。 emocional, それが感情的である。 sea negativa, ネガティブな重荷。 cualquier carga, どのような重荷であっても、 ponla en las manos de Jesús イエス様のもとに置いてください。 y Él te va a ayudar. Gloria a 神 Dios. 様あなたを助けてくださいます。 Padre Santo y Padre Bueno. 天の父なる